Paklang lo ya lo, ka ni lahai. Abu thun chot pong ko ni ho, ni ba thun. Thun chot pong ho, ni ho da. Mane bang ai. Ba ni ning hai na olo mane bang ta. Klem det lo. Don marli lake pini ladak HDP pu arong bang mek langno, no langno kachoklem atum aphan kangsai ahut a video lo. Sita East athu a HDP kali lake, pu West athu a HDP, dak Langkithing pen kahelo 10 kilometer anbak dolang. Kachoklem vek apinso abangke hala achoi kelok helo, lapen arloso abangke la oso chibudung la helo. Lapen ke hala achoi kelok apiso abangke non la arloso non helo. Lapen lapu arloso thu apenan abangke la sporting achoi achek jarong chivek dong helo don. Paklang lo ya lo, ka ni lahai. Abu thun chot pong ko ni ho, ni ba thun. Thun chot pong ho, ni ho da. Mane bang ai. Ba ni ning hai na olo mane bang ta. Klem det lo. Rom rom lo. Batai bang ai. Batai phli bang de. Coba mana lo itong batai phli angbong, batai phli bang muthan alo. Batai thom bilang mana lo itong. Batai phli bang ai. Dak he. Kan ma kitong dak lagi. Ante nangli so aphan, alang ichor aphan, Budinhat ki, ane kiduk, ane kiboi, ane mumang ko ane nangpen chilon le pin, le ne longsi keme. Buka matha amat ne long nangmungji noi, komat nangpon detji pu aphan nangli matha kali di. Nangli mek jongjong kelangno aphansi nangli. Nangli mek jongjong, nangli ning kehu jongjongsi nangli kachomatha kali. Marapang kata di. Kalang ka pulo pun. Kalang pulo. Ma kalang pulo. Ni. Senang tu tadi kayong yo. Kamu kemarin bukan. Ya le. Ya le. Ya le. Ini, apa tu? Ini teh tinan tu peti semacam ya kan ini. Kemarin kita sang bong kan. Kan bom lo. Kemarin kita ini hidup indah lo mas. Lapu arloso apenan athu abangke hala sporting achoi achek jarong chevek dong helo don marli. Lapen hala pinso athu arloso abangke non hala oso chebadung aphet kedo arloso lahelo. Ladak bang pida chetong petlo. Sita latum pu an akam ke heno kachoklem ma pulote, latum hempi hemso la punu posar akorte lo, apinu aron lang an thulang la kachoklem thu abang. Lasi nanglitum pilo puji don marli atum, nangtum me heno ta comment along pitha dei.